Chưa Google Zoom. Có cơ sở. Thì sốt ngọt nhé. Nam mô tassa bhagavata arahata samma sambuddhassa. Mô tassa bhagavata arahata sambuddhassa. Tassa bhagavata arahata sambuddhassa. Buddhang saranang gacchami, tham saranang gacchami, sanghang gacchami, tutiyampi. Buddhang saranang gacchami, tutiyampi. Dhammang saranang gacchami, tutiyampi. Sanghang saranang gacchami. Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Panatipata vera Nisakkhapadang samadhiyami. Atanada veramani samadhiyami. Yame somechajara veramani sakkhapadang samadhiyami. Usawa ve padang dhamma hiya ramere tatana veramani samadhiyami. Disaranena saha pancanga garudamane silang dhammang sadugang katwa apamadena sambadita. Sadhu. Okay, this morning, particularly the special donation to a library to this school by what is his name? Mr. Vipassanā. Mr. Vipassanā and Mrs. Liang Srai. Miss Liang Srai. Liang Srai. So the family donated the special donation to the library. When you donate library, it means that Panya will be kept in the library in order. Ngàyនេះជាថ្ងៃពិសេសមួយដែលយើងបានធ្វើទានពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការកសាងនៅបណ្ណាល័យព្រះធម៌ដែលមានឈ្មោះថាកន្ធនិធិណាហើយធ្វើកសាងថ្វាយសម្រាប់សាលាពុទ្ធិកសក្យបុត្រអន្តរជាតិរបស់យើងដោយឧបាសកវវណ្ណានិងឧបាសិកាលៀងស្រី When you donate library, actually you donated the panya to everyone who come to learn the library, and they will read the books and they will learn some understanding from the books. ពេលដែលយើងកសាងបណ្ណាល័យមានន័យថាយើងកសាងពូជដែលពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ញាដោយសារតែយើងរក្សានៅសៀវភៅឬឯកសារទាំងអស់នោះទុកក្នុងបណ្ណាល័យដើម្បីឲ្យជនដទៃនឹងអាចមកអានមកសិក្សារៀនសូត្របាននៅក្នុងបណ្ណាល័យ Panya makes dark brain light. So the Buddha said panya sama abhanati. There is no light like panya in the world. អញ្ចឹងហើយបានជាពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ញានេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សរសើរថាគ្មានពន្លឺណាស្មើដោយពន្លឺបញ្ញាឡើយនៅក្នុងលោក This is dana. We call in Pali dana donation.
The donation the Buddha instructs in Anguttara Nikaya, Attakanipara Patthamadana Sutta. នេះហើយជាអ្វីដែលព្រះរាមាប្រភិបព្រះអង្គសម្ដែងដែលទុកនៅក្នុងអង្គតរនិកាយអត្តកនិបាតពាក់ព័ន្ធនឹងការធ្វើទានយ៉ាងម៉េចបានត្រឹមត្រូវ8ចំណុចនេះអាត្មានឹងលើកឡើងមកសម្ដែងប្រាប់ញាតិញោម There are 8 types of dana donation people are used to doing. មានទាន8ប្រភេទដែលមនុស្សទូទៅតែងតែនាំគ្នាធ្វើជាប្រចាំ The Buddha said Atthimani Bhikkhave Dhanani Katamani Atta. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងជាភាសាបាលីថាអដ្ឋិមានិភិក្ខវេដានានិទាននានិណាម៉ែយើងកតមានិអដ្ឋៈ So it means all bhikkhus. There are 8 types of dana in my teaching, but what is atta? What is 8 types of dana? The Buddha explained in 8 numbers. Okay. នៅពេលលោកប្រែពាក្យបាលីនឹងជាភាសាអង់គ្លេសខ្ញុំប្រែជាភាសាខ្មែរមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអ្នកឃើញភ័យក្នុងសង្សារវដ្តទានទាំងឡាយមាន8យ៉ាងតើ8យ៉ាងនោះដូចម្ដេចទៅ Number 1, asacchadanam dedi. Asaccha means that someone who comes to you for something to ask, then you donate. This is one way to donate. Just someone who come to you to ask something, then you just donate when they come to your home. And this is one way of dana. Asacchadana. ទី1គឺអសច្ចៈទានៈទានណាំទេតិមានន័យថាឲ្យទានដល់បុគ្គលណាមួយដោយមិនជាប់ជំពាក់ Dana is donation and deity is giving. So taking donation to those who come to their home. មានន័យថាឲ្យទាននរណាក៏ដោយឲ្យតែមកចំពោះមុខផ្ទះយើង Asaccha is those who come to their home. អសច្ចៈនឹងមានន័យថានរណាក៏ដោយដែលមកដល់កន្លែងយើងមកដល់ផ្ទះយើង So the first one is you donate those who come to your home for something. គឺមានន័យថាបុគ្គលណាម្នាក់ក៏ដោយឲ្យតែមកដល់កន្លែងយើងមិនរើសថាបុគ្គលនោះមានតលឬអត់តលទេគឺយើងឲ្យទាំងអស់ហ្នឹងទី1 So this is the first type of dana. They have no understanding, but they don't even visit the monastery or some places to donate, but they just donate those who come to their home. អញ្ចឹងគឺមិននិយាយពាក់ព័ន្ធរឿងការយល់ដឹងមានចំណេះដឹងខាងពុទ្ធសាសនាឬអត់ទេឲ្យតែនរណាមកដល់ផ្ទះយើងគឺឲ្យទាំងអស់ So second one is Bayadanandedi, because of fear. You donate something. ទី2គឺភយាទានំទេតិមានន័យថាឲ្យទានព្រោះភ័យខ្លាចព្រោះយើងភ័យពីអីមួយយើងឲ្យទាន Baya means you're afraid of something. You're afraid of something, then you donate some. Because if you donate something to them, maybe they will probably abuse you. They will probably torture you, something like that. This is the reason that you give something to them because you're afraid of them. ចឹងពាក្យថាខ្លាចហ្នឹងឬមកថាខ្លាចតែគេមកបៀតបៀនយើងអីជាដើមហ្នឹងគឺយើងឲ្យទានទៅគេលែងមកបៀតបៀនយើងអាហ្នឹងក៏ជាវិធីឲ្យទានមួយដែរ It is called donate something because of fear. នេះហើយគឺជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាឲ្យទានដោយការភ័យខ្លាច This is what the Buddha taught in Anguttara Nikaya. Number 3, Adasimeti Dedi. Adasimeti Dedi means he donated me before. I have to donate it back to him. Atasi me ti tanទានណាទេតិមានន័យថាឲ្យទានដល់បុគ្គលដែលធ្លាប់ឲ្យទានយើងពីមុនមក May means me. Adasi means donated. He donated me. This is the reason I have to donate him back. គឺមានន័យថាដូចខ្ញុំប្រែមិញហ្នឹងថាអ្នកណាដែលធ្លាប់ឲ្យទានយើងឲ្យទានដល់អ្នកនឹងវិញ And this is something, but it's no understanding yet at all because they just traditionally following the way. អត់ទាន់មានបញ្ញាចូលទេគ្រាន់តែដើរតាមផ្លូវមាគ៌ាដែលសត្វលោកគេធ្វើអញ្ចឹងទូទៅ
And number 4, dasati medi danandidi. Dasati means in future. He will probably donate to me when I need to. I have to donate now to him. តសតិមេតិទានណាំងទេតិ He will donate me. មានន័យថាឲ្យទានដោយរំពឹងថាគេនឹងឲ្យទានយើងពេលក្រោយ This is the way that someone is thinking that he will donate me in the future if I do now. នេះគឺជាមាគ៌ាដែលមនុស្សទូទៅតែងតែគិតថាឲ្យគាត់ទានគាត់ទៅគាត់នឹងឲ្យទានមកយើងគាត់នឹងជួយយើងវិញនៅពេលក្រោយ These words are the Buddha's words, not my words. So I try to explain and translate from the Buddha. Do you understand? Yeah. Okay. Number 5, sahu danandedi. Sahu danam dedi. It means dana is good, donation is good, thinking donation is good, that he or she donates something. ចំណុចទី5គឺសាហុ Sahu is good. សាហុ Dana is donation. The donation is good. សាហុ Thinking this way. ដានតិទានណាំងទេតិឲ្យទានដោយយល់ឃើញថាការឲ្យទាននឹងល្អ This one is thinking, oh, dana is good. ណា I need to donate something. This is the way they're simply thinking like this. ណាលោកថាគាត់នៅគិតថាទាននឹងល្អយល់ត្រឹមថាទាននឹងល្អប៉ុណ្្នឹងឯង And number 6, aham bachami, ime na bachanti. I cook, they don't cook. And narahami bachando, apachantanan danam dedi. I the one who cook should donate to those who don't cook. This is the way that they think. ទី6គឺមានន័យថាខ្ញុំជាអ្នកចម្អិនអាហារហ្នឹងអ្នកដទៃមិនបានចម្អិនអាហារហ្នឹងទេខ្ញុំត្រូវតែឲ្យអាហារដែលខ្ញុំចម្អិនហ្នឹងដល់អ្នកដទៃដែលមិនបានចម្អិនអាហារនោះ I think that from 1 to 5 is general to the people among together. But here number 6 is particularly related to the Sangha because Sangha doesn't cook, right? Yeah. So this is the reason that people think I cook every day. I should offer something that I cook because they don't cook. Yeah. លោកប្រាប់ថាពីទី1ទីដល់ទី5ហ្នឹងគឺវាទូទៅណាក៏អាចធ្វើអញ្ចឹងកើតដែរទៀតហ្នឹងតែបើទី6វាមានលក្ខណៈពិសេសបន្តិចហើយគឺប្រសង់អ្នកបួសមិនអាចចម្អិនអាហារខ្លួនឯងបានទេបើជាភិក្ខុមិនអាចចម្អិនអាហារខ្លួនឯងបានទេព្រោះត្រូវទោសដូច្នេះហើយយើងជាពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងគឺយើងជាអ្នកចម្អិនហើយយើងយករបស់ដែលខ្លួនចម្អិនហ្នឹងទៅថ្វាយដល់អ្នកដែលមិនចម្អិនអាហារ Number 7, imame danam dadatu kalayano kaitisado apukachati danandidi. It means when I donate, I will be probably famous in the name of dana. I will probably famous, popular because I donate a lot to the people. This is the way they think, the 7th one. មានន័យថាទី7ហ្នឹងគឺយើងឲ្យទានដោយរំពឹងថាយើងនឹងមានកិត្តិស័ព្ទកិត្តិនាមហ្នឹងឡើងល្អនេះគឺជាចំណុចទី7 For example, if a singer or actor wanted to be famous and just donate something in his or her name to make himself spread the name around the country or maybe the society. Okay. ដូចជាអ្នកចម្រៀងឬក៏ពួកតារាទាំងឡាយដែលគេឲ្យទានហ្នឹងគឺគេដាក់ទៅដើម្បីឲ្យគេល្បីឈ្មោះពេញស្រុកពេញនគរអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងក៏ជាវិធីឲ្យទានមួយដែរ See, these are from 1 to 7 are just traditional. The Buddha explained just traditional is nothing to do with any wisdom understanding here. លោកថាតាំងពីទី1ដល់ទី7ហ្នឹងអត់ទាន់មានចូលពូជបញ្ញាចូលមួយសូម្បីតែបន្តិចឡើយគឺធ្វើតាម traditional មានន័យធ្វើតាមមនុស្សគិតទូទៅទាំងអស់ If we say here in Abhidhamma, these from 1 to 7 is donated by Jnana Vipassanā. បើសិនតែយើងនិយាយតាមភាសាអភិធម្មវិញ7ចំណុចដែលរៀបរាប់មកហ្នឹងសិតតែធ្វើទានដោយញាណវិបយុទ្ធទាំងអស់ Because they are thinking just in traditional way, there's no understanding at all. ព្រោះការគិតរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅត្រឹមជាប់ត្រឹមប្រពៃណីនៅឡើយទេអត់ទាន់ចូលមានពូជសមាទិដ្ឋិចូលនៅក្នុងនឹងនៅឡើយ Have any one of you experienced with this kind of dana? ទាំង7ចំណុចទៅមានញាតិញោមណាធ្លាប់ធ្វើ7ចំណុចហ្នឹងទេ How many or how often have you seen in this life? ធ្វើញយហ៎ញាតិញោមទាំងអស់ធ្វើញយហ៎ But the Buddha doesn't praise this kind of dana. He doesn't blame, he doesn't praise, but explain how people are doing Jnana Vipassanā.
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនបានបន្ទោសហើយក៏មិនបានលើកសរសើរដែរគ្រាន់តែព្រះអង្គលើកចំណុចទាំង7នោះថាគេធ្វើតែអញ្ចឹងគេធ្វើតែអញ្ចឹងមកទេ Okay. For example, a brother came to a sister. He is a drunkard. I need money. Then she think, oh, I have to give, otherwise he will beat me. Then I have a fear. That fear makes him donation. This is a Baya Danandedi. Okay. ឧទាហរណ៍ដូចបងអូនស្រីខ្លាចបងប្រុសមកសឡុតអញ្ចឹងបងប្រុសពងស្វឹងទាលុយអញ្ចឹងទៅក៏ឲ្យលុយនឹងទៅឲ្យបងប្រុសព្រោះខ្លាចបងប្រុសបៀតបៀនបងប្រុសវាយអញ្ចឹងទៅក៏ឲ្យលុយនឹងអាហ្នឹងគេហៅថាភយាទានណាងទេតិមានន័យថាឲ្យទានដោយការភ័យខ្លាច And number one is also already clear. If someone comes to, oh, please sit down. I want to have a cup. I want to make a glass of coffee for you, and please sit down and take it. Okay. ហើយបាទទី1នឹងស្រួលយល់ទេអានោះមកដល់ហាងកាហ្វេគ្រូវណ្ណៈព្រាមគ្រូវណ្ណៈដាក់កាហ្វេឲ្យមួយកែវទៅអាហ្នឹងអាទី1 When you come here and I want to give you the coffee or something like that, this is just number one. Number 3 is Adasi. He offers something to me before, so I have to do it again now when he comes to me. គេធ្លាប់ឲ្យទានយើងពីមុនមកក៏ព្យាយាមឲ្យគេវិញទៅអាទី3 I think these kind of people are a lot around you, right? Yeah. A lot. But from 1 to 7, these are just traditional way of thinking dana without jnana. Oh, sorry, by jnana vipayutta. ទាំង7យ៉ាងដែលអាត្មាលើកមកហ្នឹងគឺធ្វើទានដោយញាណវបយុត្តមហាកុសលញាណវបយុត្ត Yeah, the Buddha explained he doesn't blame this way of dana. He doesn't praise this way of dana. He just explained the way people are used to doing. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនបានបន្ទោសហើយក៏មិនបានតែសរសើរដែរដោយសារគាត់ព្រះអង្គលើកឡើង7ចំណុចថាគេធ្វើទានតែអញ្ចឹងទេអញ្ចឹងនៅសល់ចំណុចទី8ទៀត Look, you have to learn this how the Buddha speak, you know. The speech is the most important part of your life, right? Yeah. The Buddha doesn't praise anyone, doesn't blame anyone. He explained very skillfully. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ជ្រះក្នុងការនិយាយណាព្រះអង្គអត់បានទៅបន្ទោសនរណាទេហើយព្រះអង្គក៏អត់បានទៅលើកសរសើររបស់ដែលតាមប្រពៃណីដែរ The last one is what the Buddha wanted to explain you new one. When the Buddha came to the world, when the Buddha got enlightened, he started explaining the new technique of dana. Citta langara, citta prakara, tan danandidi. It means your mind should be accompanied by wisdom when you do dana. This is the best dana in the world. Yeah. មានន័យថាចំណុចទី8ហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងចិត្តតាលង្ការៈចិត្តតាបរិខារដ្ឋានឋានណាំងទានណាំងទេតិមានន័យ should be accompanied by wisdom ពាក្យថាចិត្តហ្នឹងគឺមានន័យថាដែលពាក្យថាចិត្តតាលង្ការៈមានន័យថាប្រដាប់ដោយបញ្ញាចិត្តប្រកបដោយបញ្ញា Number 8 is a jnana sampayutta dana. That everybody must update because the Buddha gives it the new technique when the Buddha got enlightened, right? ព្រះក្រោយពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងខ្លាំងក្នុងលោកព្រះអង្គទ្រង់បើកបង្ហាញនៅបច្ចេកទេសថ្មីក្នុងការធ្វើទានដោយប្រកបដោយបញ្ញា In the commentary to this citta langara citta prakharatan, in the commentary it says dana should be accompanied by samatha vipassana citta. Okay. ពាក្យថាចិត្តតាលង្ការៈនិងចិត្តតាបរិខារៈហ្នឹងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអត្តកថាចារ្យលោកខៃថាគឺជាបញ្ញាដែលកើតរួមជាមួយសមថៈនិងវិបស្សនា So when you do dana, you have to just accompany by wisdom jnana sampayutta. អញ្ចឹងហើយពេលដែលញាតិញោមធ្វើទានត្រូវធ្វើទានប្រកបដោយបញ្ញា How it is I try to I'll explain you now. And here the last type of dana donations accompanied by wisdom, jnana sampayutta dana, which is the best one that can be done when when there is the Buddha in the world. លោកថាចំណុចនៃការធ្វើទានទី8ដោយដែលអាត្មាបានលើកបង្ហាញហ្នឹងគឺចំណុចហ្នឹងគឺជាចំណុចដែលធ្វើទានប្រកបដោយញាណសម្បយុទ្ធដែលជាការធ្វើទានមួយដែលសម្រាប់បាននៅពេលមានន័យថាមានឡើងនៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់ដឹងក្នុងលោកប៉ុណ្ណោះឯង Citta langara citta prakaratam danandedi. Can you repeat it? This is for you. Actually, this is the present for you from the Buddha.
Chitta Lankara, Chitta Prekara, Tan Danandidi. ញាតិញោមទាំងអស់អាចថាតាមបានទេអូខេចិត្តតាលង្ការៈ Chitta Prekara, Tam ខាង Danandidi. ទេតិទានាងទេតិ Can you all recite? Because this is good for you. You have to remember this word from the Buddha. តោះឥឡូវញាតិញោមថា In តាម Cambodia. spelling pronunciation តោះចិត្តតាលង្ការៈចិត្តបរិខារដ្ឋังទានាងទេតិ One more time. Can you all recite? I want to listen to. លោកថាឲ្យថាទាំងអស់គ្នាបានទេចង់ស្ដាប់ណាថាតាមឥឡូវថាតាមខ្ញុំទាំងអស់គ្នាយឺនៅមកឡៃសូមែនចិត្តតាលង្ការៈចិត្តបរិខារដ្ឋังទានាងទេតិខារដ្ឋังហើយថាមួយអូខេslowly ណាចិត្តតាលង្ការៈចិត្តបរិខារដ្ឋังទានាងទេតិ Sadhu, sadhu, sadhu. Here, chitta. You already know chitta, right? Yeah. Chitta, you already know. Chitta Lankara. Lankara means samatha vipassana. មានន័យថាពាក្យថាប្រដាប់ដោយចិត្តក្នុងទីនេះមានពាក្យថាប្រដាប់ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើសមថៈនិងវិបស្សនា And Breakaratam the same. Breakaratam Chitta Lankara samatha vipassana. Breakaratam is also samatha vipassana. When you do dana, your mind should be accompanied by samatha and vipassana. This is jnana sampayutta. ពាក្យថាបរិខារដ្ឋังហ្នឹងក៏ដូចគ្នាដែរឥឡូវខ្ញុំប្រែជាខ្មែរឲ្យត្រួយយល់ណាមានន័យថាធ្វើទានប្រកបដោយចិត្តធ្វើទានឲ្យទានប្រកបដោយចិត្តដែលប្រដាប់គិតប្រកបដោយតាំងនៅដោយគ្រឿងប្រដាប់គឺចិត្តនិងរុំព័ទ្ធដោយគ្រឿងប្រដាប់គឺចិត្ត So this morning, how many of you have enjoyed the walking meditation this morning? ព្រឹកមិញប្រហែលអ្នកដែលដើរចង្ក្រមខ្ញុំលើកដៃមើល Almost all of them. Yeah. Okay. Look, when I taught this morning, when you pay attention to the touching point, is there lopa in the touching point? No. Is there dosa in the touching point? No. It means samatha vipassana. Your chitta is accompanied by samatha vipassana when you practice this, right? Yeah. This is what the Buddha means, that before you donate something, you have to accompany your mind with the samatha and vipassana. It means simply to try to practice meditation. Otherwise, your mind is just like a Christian, like a Bill Gates that donated in the world a lot, right? Yeah. They're like a monkey in the forest who donated the honey to the Buddha, and monkey elephant that donated the hot water to the Buddha, right? Yeah. They are doing jnana vipyuta dana. Yeah. But jnana sampayutta dana, you have to practice this meditation to accompany your dana chitta with vipassana and samatha. ចឹងលោកថាព្រឹកមិញបើញាតិញោមណាបានចូលដើរចង្ក្រមប្រហែលជាអាចយល់ហើយនៅពេលដែលញាតិញោមកំពុងតែយកចិត្តដែលប្រកបដោយសតិទៅកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងដែលប៉ះនោះមានន័យថាម៉ោងនោះរឿងពីរដែលកំពុងកើតឡើងក៏ញោមដឹងមិនដឹងរឿងរបស់ញោមហ្នឹងណារឿងពីរដែលកំពុងធ្វើការគឺសមថៈនិងវិបស្សនាក្នុងកំពុងធ្វើការមានន័យថាសមថៈគឺចិត្តយើងមូលក្នុងអារម្មណ៍ដែលប៉ះហើយដល់វិបស្សនាឃើញថាវាកើតលុតអាជាហ៊ានជើងរបស់យើងហ្នឹងអាចិត្តរបស់យើងហ្នឹងវាកើតលុតអាហ្នឹងគឺជាតួវិបស្សនាដូច្នេះលោកប្រាប់ថាប្រសិនបើញាតិញោមធ្វើទានញាតិញោមត្រូវធ្វើទានប្រកបដោយសមថៈនិងវិបស្សនាដែលជាតួបញ្ញាដែលកើតរួមជាមួយនឹងវិបស្សនាហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលញាតិញោមធ្វើទានបើសិនបើញាតិញោមធ្វើទានគ្រាន់តែតាមប្រពៃណីធម្មតាទេมันខុសគ្នាអីនឹង Bill Gates គាត់ធ្វើទានទេហើយក៏មិនខុសអីនឹងពីមនុស្សទូទៅដែលធ្វើទាននឹងដែរហើយក៏មិនខុសពីសត្វស្វាដែលស្វាយថ្វាយផ្លិតឃ្មុំដល់ព្រះរាមាភិភិនិងដំរីប៉ាលីឡៃដែលគេដួសទឹកប្រគេនព្រះអង្គដែរពួកអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើទានដោយញាណវឹបប្រយុទ្ធអត់ប្រកបដោយបញ្
ញ្ញាទេអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យញាតិញោមធ្វើទានប្រកបដោយបញ្ញាញាតិញោមមុននឹងធ្វើទាននឹងក៏ដោយឬកំពុងធ្វើទាននឹងក៏ដោយចិត្តញាតិញោមត្រូវតែកំណត់ដឹងថាចិត្តអីអាត្មាអញកំពុងកើតឡើងយល់ទេញាតិញោម Understand? I want to show you an example. When the water, for example, you need just the water. But in the water, because it is cold, so there are some ants there in the water. If you are restlessly take this water, you need water, but you don't need ants, right? Yeah. But if you are restlessly taking that water without unmindfully taking that water, the ants also go into your mouth, and it will bite your mouth. And how do you feel when the ant bites your mouth? លោកសួរថាប្រសិនបើឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងទឹកយើងស្រេកទឹកហើយដល់ពេលស្រេកទឹកយើងអត់បានប្រយ័ត្នប្រយែងអត់មានសតិគ្រប់គ្រាន់យើងយកទឹកនោះមកផឹកហើយទឹកនោះស្រាប់តែមានសម្ោចនៅក្នុងនោះហើយបើសម្ោចនៅក្នុងហ្នឹងខាំមាត់យើងតែយើងគិតមិន You understand? You need just water, not ants. But the ants are there in the water. You take unmindfully that water, and the ants are going with the water into your mouth, and that ant will bite your mouth. So how do you feel that when the ant bites your mouth? លោកសួរថាពេលដែលសម្ោចខាំមាត់ហ្នឹងមានអារម្មណ៍មិនដែរណាពេលដែលផឹកទឹកដោយអត់មានសតិហ្នឹងហើយយកទឹកហ្នឹងទៅដាក់ក្នុងមាត់ចឹងទៅតាមពិតអ្វីដែលយើងត្រូវការតែទឹកទេមិនមែនត្រូវការសម្ោចទេ You understand? Yeah. Similarly, you need dana to make your life rich and richer, but not loba, right? Yeah. But when loba is like an ant, it will bite your life, and your life becomes suffer and funny, right? Yeah. With that loba. ចឹងមានន័យថាពីណាក៏ត្រូវការទានដែរដើម្បីអីដើម្បីបើសិនជានៅកើតទៀតវាត្រូវការជីវិតអ្នកខ្លាយជាអ្នកមានទៀតមានលុយមានកាក់មានអីសុបាយចាយវាចឹងទៅដោយសារអំណាចនៃការធ្វើទានតែប្រសិនបើយើងធ្វើទានហើយចិត្តធ្វើទាននឹងកើតឡើងហើយតែយើងតាមដោយលោភៈតាមក្រោយនឹងកើតអីនឹងប្រៀបដូចអីគេសម្ហោចខំមែនទេព្រោះលោភៈនឹងឯងជាតួបកបញ្ហាឲ្យយើងទទួលរងទុក្ខតទៅទៀតរហូត You understand? Yeah. The ants are there in the water because the water is so cold. The ants likes that cold. The ants stay in the water, but you unmindfully take that water, and the ants are going together with the water into the mouth. Yeah. ជាទូទៅសម្ោចចូលចិត្តត្រជាក់អញ្ចឹងសម្ោចនៅក្នុងទឹកត្រជាក់ដែលយើងត្រូវការតែទឹកទេព្រោះយើងត្រូវការត្រជាក់ដែរមិនចឹងត្រូវការតែទឹកទេដល់ផឹកទឹកទៅក៏ដោយសម្ោចទៅតាមដូចគ្នាដែរ You need just water, not ant. But why do the ant go together with the water into your mouth? លោកថាយើងត្រូវការតែទឹកទេចុះហេតុអីបានសម្ោចត្រូវចូលមកដែរ You are unmindful, right? Yeah. Unmindful. When you're mindful that you see, oh, this water, I have to take it out. Though you can take the water, the ants out. Then you just take pure water into you, right? Yeah. You need that water to make you energetic, but no ant. But if you are unmindful, you take water and ant together. The ant bite your mouth, and you will feel suffer for this, right? Yeah. អញ្ចឹងមានន័យថាអ្វីដែលយើងត្រូវការតែទឹកទេដើម្បីឲ្យយើងមាន energy ឡើងមានកម្លាំងឡើងយើងត្រូវការតែទឹកទេចុះហេតុអីបានជាយើងត្រូវផឹកដោយសម្ោចទៀតថាមកពីយើងអត់ប្រយ័ត្នហើយអត់ប្រយ័ត្នហ្នឹងគឺអីគេប្រយ័ត្នក្នុងទីនេះគឺសតិតែយើងមានសติបានសម្ោចហ្នឹងចូលអត់បាន So similarly, when you do this dana, if you are not mindful, if you are unmindfully doing dana, there's a loba like an ant that will bite you to suffer. ចឹងក៏ដូចគ្នាដែរប្រសិនបើយើងធ្វើទានហើយវាប្រកបដោយលោភៈតាមក្រោយទេអាលោភៈនោះវាតាមខំយើងធ្វើឲ្យជីវិតរបស់យើងហ្នឹងគឺទទួលរងទុក្ខ Do you understand? Yeah. You need the donation, dana, not ant, not loba, right? Yeah. So to remove that loba, what do you have to do? You have to accompany the dana chitta with wisdom, dana chitta with the vipassana, right? Yeah. ចឹងហើយដើម្បីកុំឲ្យញោមមានសម្ោចមកតាមហ្នឹងយើងត្រូវធ្វើម៉េចយើងត្រូវចម្រើនសមថៈឬក៏វិបស្សនានៅពេលដែលញោមធ្វើទានហ្នឹងយើងញោមយកអាចិត្តដែលខ្លួនធ្វើទាននឹងកំណត់ដោយអារម្មណ៍របស់សមថៈនិងវិបស្សនា You understand? Yeah. So when you are paying attention to the touching point, look, you see only rupa khanda. There's no loba, no dosa, right? They are ends. You remove them by understanding, by paying attention to the touching point. អូខេចឹងនៅពេលដែលយើងកំណត់ដឹងត្រឹមតែកន្លែងដែលយើងប៉ះ touching point ហ្នឹងគឺកន្លែងដែលយើងប៉ះរូបារម្មណ៍ដែលយើងកំពុងប៉ះហ្នឹង
men rupa ram អាហ្នឹងហៅផតពារមដែលយើងកំពុងប៉ះហ្នឹងអាហ្នឹងត្រឹមតែជារូបខណ្ឌប៉ុណ្ណោះនៅពេលដែលយើងដឹងត្រឹមប៉ុណ្ណឹងគឺឱកាសដែលលោភៈកើតឡើងមកទៀតលែងមានហើយអញ្ចឹងមានន័យថាយើងឲ្យអាសម្ោចហ្នឹងវាចេញទៅតាមសម្រួលរបស់វា So you need the samatha vipassana. When you pay attention to the touching point, the samatha vipassana is there, right? Because of this samatha vipassana is there, then you remove that ends like lopa dosa like ends. ចាអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលចិត្តដែលកំពុងប្រកបដោយសមថវិបស្សនាឧទាហរណ៍ថាសតិហ្នឹងវាជាទស្សមថៈហើយបញ្ញាដែលឃើញថាកើតលត់ហ្នឹងវាជាទូបស្សនាហ្នឹងកើតឡើងអញ្ចឹងនៅពេលដែលកើតឡើងអញ្ចឹងគឺមានន័យថាយើងកំពុងតែកំចាត់សម្ោចហ្នឹងឲ្យចេញពីទឹកហ្នឹងហើយគឺមានន័យថាម៉េចយើងកំពុងតែកាត់លោភៈហើយ When you pay attention to the touching point, do you see the lopa inside yourself? No នៅពេលដែលយើងកំណត់ដឹងត្រឹមតែការប៉ះខ្ទប់នឹងឯងកន្លែងដែលយើងប៉ះនឹងឯងសួរថាមានលោភៈនៅក្នុងនឹងនេះក្នុងខ្លួនយើងនេះ So you have to take the ant with your hand, but you cannot take the loba with your hand, but you can take the loba with your understanding, right? យើងអាចចាប់សម្ោចចេញដោយដៃបានតែយើងមិនអាចចាប់លោភៈចេញដោយដៃទេយើងត្រូវចាប់លោភៈដោយទូបញ្ញា So you are the follower of the Buddha. You're just lucky. You just learn this and you just pay attention to the touching point. When you pay attention to the touching point, the lopa is removed. ញោមដែលកើតមកជាអ្នកជួបនឹងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងពិតជាមានបុណ្យចាស់ច្រើនណាស់អញ្ចឹងនៅពេលដែលញោមគាត់នៅចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងដោយការដើរចង្ក្រមជាដើមក៏អាចធ្វើឲ្យលោភៈហ្នឹងគឺកម្ចាត់បានដែរ You understand? Yeah. You are just lucky that look, that baby can do like this or not? No. Not. Monkey. No. Elephant. No. So bigger is what kind of being bigger is like លោកថាអញ្ចឹងមើល Bill Gates ហ្នឹងគាត់ធ្វើទៀនដោយអីគេដោយញាណវប្រយុទ្ធមិនអញ្ចឹងហើយស្វាធ្វើទៀននៅញាណវប្រយុទ្ធទេហើយចុះដំរីធ្វើទៀនញាណវប្រយុទ្ធទេវាប្រយុទ្ធអញ្ចឹង Bill Gates នឹងស្វាខុសគ្នាអូខេពេលដែលកើតចិត្តហ្នឹងគឺអត់ខុសគ្នាទេយល់ទេហើយញាណញោមយើងចង់ឲ្យកើតអញ្ចឹងដែរទេ Okay. I'm not saying that Bhikkhु is Buddhist or non-Buddhist, but the way that he does dana is like a monkey, right? Yeah. He is a human being, of course, but he doesn't know how to do dana, right? You are just lucky. The Buddha, when you meet the Buddha, when you follow the Buddha, you have to do this dana with the samatha vipassana understanding. This is the last one that the Buddha prays a lot. អញ្ចឹងហើយយើងញញោមទាំងអស់ហ្នឹងមានភ័ព្វសំណាងល្អណាស់ដែលបានកើតមកជួបពុទ្ធពាក្យពេញបដៅរបស់ព្រះអង្គដែលបៀគេគាត់អត់មានឱកាសបានជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេអញ្ចឹងលោកមិននិយាយថាដោយសារបៀគេនឹងមិនកាន់ពុទ្ធសាសនាឬកាន់ពុទ្ធសាសនាអត់ពាក់ព័ន្ធទេពាក់ព័ន្ធតែរឿងដែលថាពេលដែលយើងធ្វើហ្នឹងវាកើតចិត្តអីគេទោះបីយើងថាយើងកាន់ពុទ្ធសាសនាបើយើងធ្វើដោយចិត្តហ្នឹងក៏ដូចតែគ្នាដែរទេ You understand? Look here on the board, the dana donation. This is a suttanta vocabulary, but in Abhidhamma it is called aloba. Okay. អញ្ចឹងពាក្យថាទានណាដែលយើងប្រើរាល់ថ្ងៃថាឲ្យទានហ្នឹងភាសាប្រសូតភាសាមនុស្សនិយាយគ្នាទូទៅគេហៅអញ្ចឹងតែភាសាអភិធម្មគេហៅថាអលោភៈយល់ទេ In suttanta it is called dana, but in Abhidhamma it is called aloba. អញ្ចឹងមានន័យថាដូចខ្ញុំថាមិញណាមានន័យថាក្នុងសតនគេហៅថាទៀនក្នុងអភិធម្មគេហៅថាអលោភៈ So if you do not observe that aloba chitta, it is accompanied with avijja and tanha. Tanha is another name of a loba. Yeah. Which is called samudaya sacca. អញ្ចឹងហើយបើសិនបើញាតិញោមអត់យកអាចិតនឹងមកជាអារម្មណ៍ពេលឧទាហរណ៍ថាយើងកើតលោភៈបើយើងអត់យកចិត្តលោភៈនឹងមកកំណត់ទេមានន័យថាញាតិញោមកំពុងតែបដោយខ្លួននឹងឲ្យទៅប្រកបដោយអវិជ្ជានិងតណ្ហាហើយអវិជ្ជានិងតណ្ហាគ្រាន់តែជាឈ្មោះមួយរបស់លោភៈទេណានៅតែជាតួលោភៈដដែលទេ You understand?
This dana can be like a black or can be white, two ways. But if you do this dana without observing, without paying attention to the dana chitta, yeah, you accompany with samudaya sacha, avijja, and tanha. Avijja means doesn't see what happened inside yourself. For example, when you are touching your foot is touching to the ground, you don't pay attention to, you don't see anything, right? Yeah. You don't see anything, the truth. But when you pay attention to the touching point, you see the truth. Then avijja is removed. When avijja is removed, tanha is gone. Also, the tanha is a loba. Loba is gone. អញ្ចឹងហើយនៅពេលដែលញាតិញោមធ្វើទានក៏ដោយញាតិញោមត្រូវយកអាចិត្តដែលញាតិញោមធ្វើទាននឹងមកជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានមានន័យថាយកចិត្តនឹងមកកំណត់ថាអាត្មាអញកំពុងតែកើតអលោភៈបើសិនបើញោមអត់កើតអត់ធ្វើអញ្ចឹងអត់យកឧបាយនឹងមកកំណត់ទេទានរបស់ញាតិញោមនឹងងាយរត់ទៅរកអីគេរកលោភៈព្រោះអវិជ្ជាវាបានបិទបាំងការពិតនៅពេលដែលអវិជ្ជាបិទបាំងការពិតទៅហើយទានដែលញាតិញោមធ្វើហ្នឹងគណៈចិត្តដែលជាមហាកុសលកើតហើយវារត់ទៅរកលោភៈវិញដែលជាសមុទយសច្ចៈដែលជាហេតុនាំរឿងគ្រប់យ៉ាងនាំទុកគ្រប់យ៉ាងដល់យើង You understand? Yeah. So chitta lankara means whenever you want to do dana. For example, today they donated the library. That library will keep all the wisdom panya books inside the library. Everybody who read these books and they can get some understanding, right? Yeah. This is really the best donation. But if we do not follow the chitta lankara, chitta prakara tandana, then we will be the same as other people. Now we will know our dana is good, but the way we do is not good. Okay. ចឹងដូចគ្នាដែរអ្វីដែលញញោមបានបូជាធ្វើបណ្ណាល័យសម្រាប់ដាក់តម្កល់សៀវភៅធម៌ឲ្យគេអានរៀនសូត្រដើម្បីបានចំណេះដឹងគឺជាទានដ៏ប្រសើរបំផុតហើយប៉ុន្តែក្នុងការធ្វើទានដ៏ប្រសើរបំផុតនឹងក៏ដោយប្រសិនបើញាតិញោមអត់យកចិត្តធ្វើទានរបស់ញាតិញោមមកជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានទេការធ្វើទានរបស់ញាតិញោមនោះក៏มันអាចប្រសើរអារម្មណ៍នោះវាប្រសើរក៏ពិតមែនប៉ុន្តែអាចិត្តដែលយើងទៅធ្វើដោយចិត្តញាណវឹបប្រយុទ្ធកាលណាញាណវឹបប្រយុទ្ធវាអត់ប្រសើរទេតលតែញាតិញោមយកសតិទៅដាក់តាមឲ្យទាន់ហើយមើលឲ្យឃើញសភាពជាអនិច្ចាទើបការធ្វើទានរបស់ញាតិញោមនោះវាមានលក្ខណៈជាសមាទិដ្ឋិ Yes, you have to be very mindful here, very careful. This is the point. That the point whether you are dana accompanied by samudaya sacha or accompanied by magga sacha. There are two ways. When your dana is accompanied by samudaya sacha, you comes this way and rich human being and rich heavenly being. But look up there, dukkha sacha, that include all age, sickness and death, right? Okay. Then because you go samudaya sacha, with the samudaya sacha creates dukkha sacha, right? Yeah. Of course you are rich human being and heavenly being, but anyway, even if you are rich, if there's no old, okay, no sickness, okay, no death, who can assure that there's no old, no sickness, no death in a human rich life? No one, right? But you have to do by yourself, right? The Buddha is showing the way that you have to walk on it. ចឹងហើយការធ្វើទានមានពីរចំណែកការធ្វើទានដោយឡោមព័ទ្ធដោយសមុទយសច្ចៈគឺគ្រាន់តែធ្វើឲ្យញាតិញោមនឹងកើតមកជាមនុស្សខ្លាចជាអ្នកមានជាសត្វមនុស្សបានជាអ្នកមានកើតឋានទេវតាអីអាចបានប៉ុន្តែសួរថាដោយសារមានតណ្ហាជាសមុទយសច្ចៈនឹងវាទៅបង្កើតទុក្ខសច្ចៈអញ្ចឹងបើកាលណាបង្កើតទុក្ខសច្ចៈសួរថាវាចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតទេវានៅតែចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតដដែលដូច្នេះហើយមានតែការធ្វើទានដែលប្រកបដោយមគ្គសច្ចៈទេទើបអាចរួចផុតបាន You understand? Yeah. So the dana is the result of dana. Whatever dana you do by Big Gay or President Joe Biden or President Obama, Donald Trump, everyone who does this kind of dana, the result is the same, right? Yeah. There's nothing to do with the Buddhism or not Buddhism, but this is the same. But when the Buddha came to the world, he updates our way of doing dana, right? Yeah. If we are not trying to update the way that we do dana, we are the same as other people, even if we are following the Buddha. អញ្ចឹងហើយអានិសង្សនៃការធ្វើទាននេះវាដឹងថាខ្លាចជាអ្នកមានហើយទោះបីអ្នកនឹងកាន់ពុទ្ធសាសនាក្តីមិនកាន់ពុទ្ធសាសនាក្តីមិនថា Bill Gates មិនថា Donald មិនថាអីគេ Joe Biden Obama Donald Trump អីធ្វើទានដូចតែគ្នាទាំងអស់ហ្នឹងវាប៉ុន្តែវាប្រកបព្រមដោយតណ្ហាសមុទយសច្ចៈអញ្ចឹងវាវិលកាត់ការឈឺស្លាប់ទៀតដល់
ដែលចឹងយើងជាមានភ័ព្វសំណាងដែរដែលកើតមកជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងបានចេះវិធីធ្វើទានដែលព្រះអង្គទ្រង់អាប់ដេតឲ្យយើងថ្មីគឺធ្វើទានប្រកបដោយបញ្ញា You understand? Yeah. Look, this from number 1 to 7, we are used to doing from the cycle of life, unknown cycle of life. We do this way, but when we are Buddhists, when we follow the Buddha, we have to follow the number 8, Citta Langara, Citta Prekara Tandanam Didi. When you want to follow the number 8, you have to learn the Samatha and Vipassanā. Okay. អញ្ចឹងហើយបានជាលោកមានដីកាថាក្នុងសង្សារវដ្តនេះយើងធ្វើរហូតដល់មិនចេះចប់មិនចេះហើយយើងធ្វើរហូតទាន7យ៉ាងដែលបាន7ចំណុចដែលយើងបានដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គលើកឡើងនោះយើងបានធ្វើរហូតនៅក្នុងសង្សារវដ្តនេះអញ្ចឹងព្រះអង្គទ្រង់អាប់ដេតឲ្យចំណុចទី8ថាយើងត្រូវធ្វើទានប្រកបដោយបញ្ញាដែលមាននៅក្នុងសមថៈឬក៏វិបស្សនា Understand? Yeah. Like today, the donor family, they donated the library. That of course, the library already there are Dhamma books. It makes everyone knowledgeable, brilliant, more brilliant than before. When they read the Dhamma books, they can be brilliant again. But even if you are a brilliant person, if you are not old, if you are not sick, if you are not dead, okay, right? Who can assure that we are not old, not sick, not dead? Yeah. ដូចជាញោមបានធ្វើទានអញ្ចឹងអានិសង្ឃនៃការធ្វើទានឲ្យ library ហ្នឹងគឺកន្លែងបន្ទុកពូជបញ្ញាដល់គេក៏ពិតមែនអញ្ចឹងបើសិនជាញាតិញោមឲ្យផលពីការធ្វើទាន library ញាតិញោមកើតមកជាអាចជាអ្នកមានបញ្ញាឆ្លាតអាចជាអ្នកអីអញ្ចឹងក៏ពិតមែនសួរថាញាតិញោមកិច្ចផុតពីចាស់ឈឺស្លាប់អីបើវានៅកើតទៀតអញ្ចឹងកិច្ចអត់ផុតទេអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យកិច្ចឲ្យផុតឲ្យវាងាកទៅរកព្រះនិព្វានឈ្មោះមកទៅរកនៅព្រះនិព្វានបាននោះណាតែញាតិញោមធ្វើទានរឿងនឹងក៏ពិតមែនតែញាតិញោមយកសតិទៅដាក់ដោយការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាដែលគេហៅថាជាសមថៈឬក៏វិបស្សនានោះឯង You understand? Yeah. So when you see the dana, where if we do without learning samatha and vipassana, our dana is accompanied by samudaya satcha. If we are accompanied by samudaya satcha, we will go to be rich human being and a rich animal, rich heavenly being. But in that rich human being, we're rich heavenly being, there are old age, sickness and death. That is called dukkha satcha. អញ្ចឹងហើយបើសិនជាញាតិញោមបានធ្វើទាននឹងហើយប៉ុន្តែញាតិញោមអត់បានម្ចាស់ទានហ្នឹងអត់បានយកសតិទៅកំណត់ដឹងទេមានន័យថាទាននឹងវាឲ្យផលមិនមែនអត់ឲ្យផលទេតែវាឲ្យផលជាคล้ายជាអ្នកមានคล้ายជាក្នុងជីវិតកើតមកជាមនុស្សទៀតអាចคล้ายជាអ្នកមានកើតជាទេវតាទៀតក៏คล้ายជាទេវតាមានសម្បូរសម្បត្តិភោគៈអីច្រើនអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែសួរថាទាំងអស់ហ្នឹងវាកិច្ចផុតពីចាស់ឈឺស្លាប់បានទេអត់ទេអញ្ចឹងគាត់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកអាប់ដេតឲ្យយើងធ្វើទានមិនឲ្យវាងាកទៅរកនៅពៀនឲ្យបានលឿនដើម្បីកិច្ចផុតពីអាការចាស់ឈឺស្លាប់ហ្នឹង You understand? Look, there are so many people who make dana donation. Whether they are Buddhists or non-Buddhists, many of the people doing dana, that dana is not accompanied by Citta Langara, Citta Prekara Tan, but they accompanied by samudaya satcha. This is the reason they go around the cycle of being old, being sick, being dead, again die and born again. We do dana again and we become rich again, old, sick, dead again, and we do dana again. Can you see it? Yeah. Can you see the cycle? This will never be ended. That dana, you make it dana accompanied by samudaya satcha and it comes back to as dukkha satcha. Of course, you can be rich and you can be rich human being and rich heavenly being, right? But if you don't die, okay. But nobody, right? Everybody can die. Everybody can become old. Everybody can become sick. Everybody can die, right? To escape from that old age, sickness and death, dukkha satcha, we have to do dana accompanied by magga satcha, right? Yeah. When you see the red color, when you do this dana magga satcha, it goes this way. Nirodha satcha, nibbana. Yeah. អញ្ចឹងលោកបញ្ជាក់ដដែលទេមិញថាបើសិនបើយើងធ្វើទានដោយញាណវប្រយុទ្ធនឹងឯងមានន័យថាក្រោយពីយើងធ្វើទានអាទានហ្នឹងគេអលោភៈហើយកើតហើយគឺជាងទៅត្រេកអរនឹងទានដោយចិត្តជាលោភៈហ្នឹងអាហ្នឹងវាធ្វើទានដោយសមុទយសច្ចៈ
កណាជាសមុទយសច្ចៈវាបង្កើតទុក្ខសច្ចៈហើយកណាបង្កើតទុក្ខសច្ចៈទោះបីកើតមកជាទេវតាជាអីវិញក៏នៅតែកើតចាស់ឈឺស្លាប់ដែរពីណាទៅក៏រងទីបានថាពេលកើតមកជាមនុស្សខ្លាចជាមានហើយនឹងខ្លាចជាទេវតាហើយនឹងអត់ចាស់ឈឺស្លាប់មានណាក៏រងទីបានទេអត់ទេដូច្នេះហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់អាប់ដេតដោយការឲ្យយើងធ្វើទានដោយមគ្គសច្ចៈមានមគ្គសច្ចៈនឹងត្រូវធ្វើម៉េចមានន័យថាត្រូវចម្រើនសតិប្បដ្ឋានដែលកំពុងនិយាយនឹងឯងទើបវាមគ្គសច្ចៈនឹងវាទៅនាំទៅរកនិរោធសច្ចៈគឺព្រះនិព្វាន Understand? So here dana in everyday life we call dana and abhidhamma it is aloba, right? Yeah. Aloba is it chitta or cetasika? Jessica Cetasika is it which kind of khanda is it? Sankhara khanda. It is not a man, not a woman when you do dana when you have the dana chitta. It is not a man, not a woman, not Christian, not Muslim, not Buddhist, not monk, not novice, right? Yeah. Not nun, but it is what? Cetasika, right? Cetasika. That's what kind of khanda is it? Sankhara khanda. When you see, when you understand this, you try to accompany with the jnana sampayutta, right? Yeah. That jnana sampayutta dana will bring you rich human being, rich heavenly being, and rich the intelligent being, but it will bring you to nibbana, not to the dukkha sacca. So which way you have to go? Maka Sacha. Yeah, you're right. Okay. អញ្ចឹងលោកចង់បញ្ជាក់ថាពេលដែលយើងធ្វើទានហ្នឹងទានមនុស្សសាមញ្ញហៅទានដែលភាសាបឋមហៅថាអលោភៈហ្នឹងលោកសួរថាអលោភៈជាតួអីគេយើងឆ្លើយថាជាតួចេតសិកហើយកាលណាអលោភៈជាតួចេតសិកអញ្ចឹងសួរថាអលោភៈហ្នឹងចាត់ចូលក្នុងខណ្ឌអីចាត់ចូលក្នុងខណ្ឌអីសង្ខារខណ្ឌអញ្ចឹងនៅពេលដែលចាត់ចូលក្នុងសង្ខារខណ្ឌហ្នឹងយើងត្រូវចម្រើនអីវិបស្សនាយើងចម្រើនដោយធម៌មានឧបស្សនាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចម្រើនដោយធម៌មានឧបស្សនាមានន័យថាម៉េចមានន័យថាយើងកំពុងតែធ្វើសាងនៅមគ្គសច្ចៈនៅពេលសាងមគ្គសច្ចៈមាគ៌ាដែលយើងកំពុងដើរហ្នឹងវានាំយើងទៅណាផ្លូវហ្នឹងទៅនិរោធសច្ចៈហើយកាលណាទៅដល់និរោធសច្ចៈសួរតែមានការចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតទេអត់ទេ When you see, when you divide our world, there one group is animal, another group is a human being, right? Yeah. Every human being can do dana with jnana sampayutta, accompanied by understanding, accompanied by panya, right? Yeah. But it only depends on which way you do or which way you learn. If you learn the dharma, that you can do correctly. If you don't learn yet dharma, you can do wrong way. Yeah. ចឹងលោកថាពិភពលោកយើងសពថ្ងៃហ្នឹងអ្វីដែលយើងរស់នៅជាមួយហ្នឹងគឺមានពីរសត្វពីរចម្ពោះគឺសត្វមនុស្សនិងសត្វដេរឆានដែលនៅក្នុងភូមិជាមួយគ្នាហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងជាមនុស្សហ្នឹងវាមានពូជបញ្ញាមកពីកំណើតដូច្នេះនៅពេលដែលមានពូជបញ្ញាហ្នឹងស្រេចតែលើយើងទេយើងអាចរើសអីគេរើសធ្វើទានដោយបញ្ញាក៏បានរើសធ្វើទានដោយមិនប្រកបដោយបញ្ញាក៏បានដែរប៉ុន្តែសត្វដេរឆានអត់អាចទេមែនទេអត់អាចទេធ្វើទានដោយតែមិនប្រកបដោយបញ្ញាតែម្យ៉ាងប៉ុណ្ណោះឯងប៉ុន្តែសួរថាដើម្បីឲ្យធ្វើទានប្រកបដោយបញ្ញាបានលុះណាតែយើងសិក្សាធម៌ហើយសិក្សាធម៌លឿនဓម៌ហ្នឹងលុះថាសិក្សាធម៌ក្នុងទីនេះរៀនអីរៀនបរិយាត្តិបើរៀនបរិយាត្តិទេมันអាចយល់ត្រូវបានទេ You understand? Yeah. So whenever you have that mind of dana, whenever you have that mind of dana, that mind of dana is what kind of chitta? If you say chitta, this is dana chitta, aloba chitta, right? Yeah, aloba. Aloba, if you say cetasika is strong enough, and it is cetasika. Sometimes cetasika is weak, but the mind is strong, right? Yeah. When the mind is strong, it is called aloba chitta, right? Yeah. Whenever aloba chitta comes, you have to just observe that aloba chitta, right? Yeah. It is what you do, and you are trying to accompany with Magasacha. It means you try to follow the chitta langara, chitta breakara, turn, dana and deity, right? Yeah. The last one that the Buddha liked the best. Okay. អញ្ចឹងហើយបើសិនបើញញោមនៅពេលដែលយើងធ្វើទានហ្នឹងគឺញញោមអាចចម្រើនមកពីចំណុចយកអលោភៈមកចម្រើនជាអារម្មណ៍របស់កម្មដ្ឋានក៏បានយកអលោភៈចិត្តដែលជាតួកុសលចិត្តនោះមកចម្រើនជាអារម្មណ៍របស់កម្មដ្ឋានក៏បានគាត់នៅឈ្មោះបច្ចេកទេសផ្សេងគ្នា
chẳng nó phải là dương chậm rãi chẳng xua thay dương chụp phun chậm rãi mẹ cái sa chạy mẹ cái sa chạy nó phải là chậm rãi mẹ cái sa chạy nâng hơi đại bà ông trong sở xã cả thứ tiên đòi ấy chặt ta lăng cả rã chặt ta bạch hà thắng tiên năng tệ tệ miền này tha thứ tiênประกอบដោយគ្រឿងប្រដាប់របស់ចិត្តនិងគ្រឿងឡោមព័ទ្ធរបស់ចិត្ត You understand? Yeah. There are only two ways. And also when you divide the world, the animal and the people can be two groups again. One group who learn Dharma and practice Dharma. The other group who has never learned Dharma, never understand Dharma, never practice Dharma. Yeah. អញ្ចឹងហើយបើយើងបែងចែកមនុស្សក្នុងពិភពលោកចេញជាពីរទៀតគឺមនុស្សដែលមិនដែលរៀនធម៌និងមនុស្សរៀនធម៌មនុស្សដែលមិនដែលរៀនធម៌ហ្នឹងគឺធ្វើទានដោយប្រកបដោយអីគេញាណវបប្រយុទ្ធមនុស្សដែលរៀនធម៌ធ្វើទានដោយអីគេញាណសម្បយុទ្ធ You understand? Yeah. There are three groups: animal, in the middle there are those who have never learned Dharma, never practiced Dharma, never understand Dharma. These people can be Buddhist, Christian, Hindu, Jewish, Muslim, right? Yeah. These five people are there in the group. The Buddhist people even can be there if they don't learn Dharma, if they don't practice Dharma, right? Yeah. But the other one group is very pure. Those who understand Dharma, who learn Dharma, who practice Dharma. These people are Buddhists, the disciple of Buddha. Yeah. Okay. លោកចង់បញ្ជាក់ថានៅក្នុងពិភពលោកនោះបើចែកតទៀតវាមាន3វាមានដេរិឆានបុគ្គលដែលប្រកបដោយញាណវបយុទ្ធមានន័យថាបុគ្គលដែលអត់ប្រកបដោយបញ្ញាហ្នឹងអត់បានរៀនធម៌អត់បានរៀនធម៌អត់បានសិក្សាធម៌មួយទៀតគឺបុគ្គលដែលបានរៀនធម៌អញ្ចឹងទូបុគ្គលដែលមិនបានរៀនធម៌ដែលធ្វើទានដោយញាណវបយុទ្ធហ្នឹងបុគ្គលហ្នឹងអាចជាគ្រីស្ទៀនក៏បានអាចជាប៊ុឌ្ឍិសហ្នឹងក៏បានអាចជាពុទ្ធសាសនិកក៏មានគ្រីស្ទៀនសាសនិកក៏មានហើយមូស្លីមសាសនិកក៏មានដែរមែនទេជូសាសនិកក៏មានដែរតែសម្រាប់បុគ្គលដែលបានរៀនសិក្សាធម៌មិនចាំបាច់មានឈ្មោះថាជាបុឌ្ឍិសឬក៏ឈ្មោះថាអីទេបុគ្គលហ្នឹងគឺអាចមានញាណសម្បយុទ្ធព្រោះញាណសម្បយុទ្ធមិនមែនកើតដោយការចុះឈ្មោះបញ្ជីជាតិទេយល់ទេអញ្ចឹងឲ្យតែរៀនធម៌ទៅគឺអាចយល់ធម៌ហ្នឹងអាចធ្វើទានដោយញាណសម្បយុទ្ធបានហើយ Then you can understand now that Dharma is nothing to do with any religion, right? Yeah. Dharma is something different from that religion. The people can be divided two groups. One group are all religious persons there already, but the last group is the purest group that follow the Buddha's Dharma. They have no idea of any religion. Yeah. ចឹងហើយបានជាយើងចាប់បែងចែកទៅមនុស្សចេញជាពីរផ្នែកមនុស្សដែលដើរតាម religious ដើរតាមលទ្ធិអីផ្សេងៗមួយក្រុមនិងមនុស្សមួយក្រុមទៀតអត់បានដើរតាមលទ្ធិអីផ្សេងៗទេបុគ្គលដែលអត់បានដើរតាមលទ្ធិសាសនាអីផ្សេងៗហ្នឹងបុគ្គលហ្នឹងដើរតាមព្រះពុទ្ធនឹងឯង The middle group that include Buddhist, Christian, Hindu, Jewish, Muslim, these group can be probably equal to the animal group, right? Yeah. ចឹងបុគ្គលដែលមិនបានសិក្សារៀនសូត្រធម៌ហ្នឹងមែនតើទៅយើងបើសិនវិភាគផ្លូវចិត្តដែលកើតវាអាចបើសិននៅក្នុងការធ្វើទានវាអាចស្មើនឹងជាមួយនឹងសត្វដែររិឆានដែរព្រោះដេរិឆានធ្វើដោយញាណវបប្រយុទ្ធ You understand? ធ្វើដោយញាណវបប្រយុទ្ធដែរ But actually the middle, I said often, they are not animal, they are human being, but they need to prove themselves they are truly human, right? Yeah. ដោយតែអាត្មាតែងតែនិយាយជាញឹកញាប់ចឹងដើម្បីឲ្យខ្លួនយើងខ្លាយជាមនុស្សពិត truly human being ហ្នឹងលុះណាតែយើងសិក្សាធម៌រៀនធម៌ឲ្យបប្រតិបត្តិតាមធម៌ទៅអាចខ្លាចជាមនុស្សពិតបាន You understand? Yeah. If they do not try to prove themselves they are truly human, which kind of animals they are similar? Which kind of being they are similar? Animal, right? Yeah. But actually they are not animal. Yeah. They are not animal, they are human being, but what they need to do? They need to prove themselves, right? Yeah. To be truly human. How do they prove to be human being, to be truly human? They have to observe Dharma. They have to observe Dharma, right? Yeah. Whatever happened inside themselves, they have to try to switch an attention and observe the Dharma, and they at that moment they try to prove themselves that they are human being. ដើម្បីបង្ហាញថាខ្លួនយើងជាមនុស្សពិតនឹងបានតែយើងត្រូវធ្វើម៉េចណាយើងត្រូវតែកំណត់ដឹងនៅរាល់ធម្មៈឬក៏អ្វីៗដែលកើតឡើងចំពោះមុខយើងនោះដោយសតិដោយបញ្ញាបើសិនបើអញ្ចឹងអត់អាចបង្ហាញថាយើងជាមនុស្សពិត
បានឡើយអញ្ចឹងយើងនៅ level ត្រឹមតែសត្វទេរិឆានប៉ុណ្ណោះឯងតែរូបរាងនៅតែជាមនុស្សដដែលអត់បានដូរទេណាតែចិត្តខាងក្នុងត្រឹមតែស្មាតសត្វទេរិឆានទេ Look, there are so many people walking, right? Yeah. But Buddha teaches us, when you walk, just pay attention to the touching point, right? Yeah. Pay attention to the touching point. When you are paying attention to the touching point, you try to prove I am truly human. If those who doesn't try to do this, they don't try to prove themselves they don't try to prove they are themselves truly human, right? Yeah. This is the reason they are quite similar to Animal. but actually they are not animal, right? Yeah. What they need to do? They need to prove themselves. So it means simply, but when they walk, just pay attention to the touching point of the foot. That is the try to prove they are truly human, right? Yeah. Have you ever proved yourself, or Yeah, we have. which kind of group you are included? The third group, right? Yeah. When you divide the world, the animal group, in the middle human, two groups, in the middle human being, and the last one is also human being. But Yeah. you are already the one who has already proved, right? Yeah. The other one is not proved yet, right? Yeah. So if you are not trying to help them, you are not a good friend to them. Yeah. អូខេអញ្ចឹងលោកបញ្ជាក់ដដែលទេថាបើសិនបើយើងអត់បានចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងទេយើងអត់បានបង្ហាញថាខ្លួនយើងហ្នឹងជាមនុស្សពិតឡើយអញ្ចឹងបើអត់បានបង្ហាញថាជាមនុស្សពិតគឺមានន័យថាយើងប្រើចិត្តត្រឹមតែសត្វដេរឆានអាចប្រើបានប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងបើបែងចែកមនុស្សជាពីរគ្រប់ហើយនិងសត្វដេរឆានមួយគ្រប់នៅក្នុងពិភពផែនដីយើងនេះយើងទាំងឡាយដែលបានមកចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាគឺឬថាដែលបានមកសិក្សាធម៌នេះយើងចាត់ចូលក្នុងគ្រប់ទី3ព្រោះដោយសារយើងបានព្យាយាមproof មានន័យថាព្យាយាមបង្ហាញតាក់តាំងថាយើងបានធ្វើជាមនុស្សពិតហើយបើពុំដូច្នោះទេយើងដើរតាមមាគ៌ាដែលសត្វដេរឆានធ្វើនោះឯងដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលមនុស្សដើរចង្ក្រមសពថ្ងៃដើរហាត់ប្រាណនេះគ្រាន់តែបច្ចេកទេសនៅថែមត្រង់ថាហាត់ប្រាណដូចគ្នាដដែលប៉ុន្តែត្រូវថែមសតិដាក់តែសតិមួយទៅខ្លាចជាមនុស្សពិតបាត់តែសពថ្ងៃហ្នឹងនៅត្រឹមជាដើរដូចអាមួយនោះអូខេ You understand? Yeah. So look, when you are sitting again, when you're walking, just you pay attention to the touching point of the foot. And now when you are sitting, you have to pay attention to the breathing, right? Yeah. And when you are trying to pay attention to the breathing, you are trying to simply prove that I am truly human, right? Yeah. ចឹងហើយបើយើងដើរចង្ក្រមមានន័យថាយើងយកសតិទៅដល់ដាក់អាកន្លែងប៉ះហ្នឹងទៅហើយយើងអង្គុយយើងកំណត់ដឹងដង្ហើមចេញចូលទៅយកសតិទៅកំណត់ដឹងដង្ហើមចេញចូលទៅគឺតែប៉ុណ្្នឹងយើងមានន័យថាយើងព្យាយាមបង្ហាញតាក់តាំងថាយើងជាមនុស្សពិតហើយ So whenever you want to do dana, you just switch your attention and pay attention to the dana chitta. Yeah. When you pay attention to the dana chitta, samudaya satya is gone because it has no place to play, right? Yeah. Samudaya satya has no place to play with the dana when you observe the dana chitta. Yeah. ចឹងនៅពេលដែលយើងញោមចង់ធ្វើទៀនចិត្តចង់ក៏ដោយចិត្តកំពុងធ្វើក៏ដោយញោមយកអាចិត្តហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋាននៅពេលដែលញោមកំពុងតែជាប់នឹងអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានអញ្ចឹងលោភៈអត់មានឱកាសចូលមកទេសមុទយសច្ចៈអត់មកទេគណៈសមុទយសច្ចៈអត់មកមានន័យថាញាតិញោមអត់កបង្កើតទុក្ខសច្ចៈតទៅទៀតទេណាចឹងសូមយល់ទាំងអស់គ្នាស្រាប់ឲ្យទាន់ណាកន្លែងហ្នឹងសំខាន់ណាធ្វើទៀនយកអាទៀនហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍យល់តែបើជ្រុលទៅកើតលោភៈយកអាលោភៈហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍ទាន់ណាOkay. So when you pay attention to the breath, in breath, out breath, the Magga Satya is occupied inside. When Magga Satya occupies inside the mind, the Samudaya Satya has no way to come, right? Yeah. It's already removed because that Samudaya Satya makes us a dukkha. But when Magga Satya is inside, performing inside ourselves, it makes us nirodha. Yeah. អញ្ចឹងហើយនៅពេលដែលយើងចម្រើនខ្យល់អាណាបាក៏ដោយប្រសិនបើសតិរបស់យើងនៅជាប់នឹងខ្យល់អាណាបាហ្នឹងដែលយើងហៅភាសាបច្ចេកទេសណាមានន័យថាខ្យល់អាណាបាស្អីគេគឺដង្ហើមចេញចូលអាដង្ហើមចេញដង្ហើមចូលគេហៅភាសាបាលីអាណាបាយល់ហើយអញ្ចឹងសតិយើងនៅហ្នឹងមានន័យថាយើង occupy វាហើយ occupy គ្រប់គ្រងវាបានហើយនៅពេលដែលគ្រប់គ្រងវាបានហើយហ្នឹង
វាអត់មានឱកាសឲ្យលោភៈទោសៈមោហៈហ្នឹងចូលមកបានទេអញ្ចឹងបើលោភៈទោសៈមោហៈចូលមកអត់បានវាអត់ទៅបង្កើតទុក្ខសច្ចៈទៀតទេកាលណាវាអត់បង្កើតទុក្ខសច្ចៈវាទៅណាវារត់ទៅរកនិរោធសច្ចៈគឺព្រះនិព្វាន We are always occupied by Loba, Dosa, Moha when there is no Buddha. When there is Buddha, the Buddha instructs us how we should try to occupy in the mind by Magga Satcha. When we occupy in the mind by Magga Satcha, Buddha Satcha has no way to play in the role. អូខេអញ្ចឹងហើយមានន័យថានៅពេលដែលយើងមិនទាន់មានមិនបានមិននៅពេលដែលពិភពលោកនេះមិនទាន់មានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកយើងតែងតែត្រូវបានគ្របសង្កត់ដោយលោភៈទោសៈនិងមោហៈនៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់ដឹងក្នុងលោកព្រះអង្គប្រាប់វិធីដើម្បីគ្របសង្កត់លោភៈទោសៈនោះវិញម្ដងមានន័យថាយើងត្រូវរស់នៅដោយមគ្គសច្ចៈនៅពេលដែលរស់នៅដោយមគ្គសច្ចៈគឺមានន័យថាយើងនឹងអត់ត្រូវបានគ្របសង្កត់ដោយលោភៈទោសៈនិងមោហៈនោះទេអញ្ចឹងហើយយើងទៅណានិរោធសច្ចៈទៅនិព្វានអូខេ Normally we are all living beings, including animal. We are all living beings occupied in our mind by Loba, Dosa, Moha, right? ជាធម្មតាឲ្យតែសត្វលោកទាំងអស់ត្រូវតែគ្របសង្កត់ដោយលោភៈទោសៈនិងមោហៈនឹងឯង But animal doesn't know how to remove this, and human being can know, can learn, can practice it. But if they don't practice, they are similar to animal you say very often, right? លោកថាសត្វដេរឆានវាអត់មានឱកាសដើម្បីកម្ចាត់លោភៈទោសៈនឹងដោយខ្លួនវាបានទេព្រោះវាអត់មានពូជបញ្ញាមកពីកំណើតតែយើងមានពូជបញ្ញាយើងគ្រាន់តែដូរដោយសារការសិក្សារៀនសូត្រដោយសារការយល់ត្រូវមកបប្រតិបត្តិទៅមានន័យថាយើងអាចបង្កើតពូជបញ្ញាហ្នឹងបានហើយអញ្ចឹងមានពូជបញ្ញាមានន័យថាម៉េចយើងលែងដូចសត្វដេរឆានទៀតហើយបើមិនអញ្ចឹងទេយើងមុខស្អាតក៏ពិតមែនតែដោយសត្វដេរឆានមុខក៏ប្លង់តែដោយសត្វដេរឆានSo this time we want to be truly human. Do you want to be truly human? To be truly human, we have to establish that Magga Satcha inside ourselves, right? Yeah. And let it grow. Then when it's growing, the smudya has no place to come into the mind, right? Yeah. When smudya Satcha has no way to come to our mind, if we have no dukkha at all, then we have the nibbana. បើសិនបើយើងមានមគ្គសច្ចៈហើយអីគេសមុទយសច្ចៈហ្នឹងអត់មានកន្លែងសម្រាប់ play role ទេមានន័យថាដើរតួនាទីទេអញ្ចឹងមានន័យថាយ៉ាងម៉េចយើងកម្ចាត់វាបានដោយសភាពជាតតង្គបហាននឹងឯង You understand? Yeah. Should we do to prove how we are truly human? ឥឡូវយើងធ្វើបន្តិចដើម្បីឲ្យបង្ហាញតាក់តាំងថាយើងជាយើងជាមនុស្សពិត At least 10 minutes now we try to prove ourselves how we are human being, right? យើងព្យាយាមបង្ហាញតាក់តាំងថាយើងនឹងជាមនុស្សពិត10នាទីទាំងអស់គ្នាបើមិនចឹងមុខស្អាតតែសត្វដេរឆាន Okay. យល់ណា Do it together. អូខេណាពិសោធន៍តែ10នាទីបានហើយណាចាំចេញពីហ្នឹងទៅយើងធ្វើខ្លួនឯងអូខេ
Time is up. May all of you be protected by the Buddha, Dharma, and Sangha, be proving yourself to be truly human by practicing Magga Satcha. សាធុសូមឲ្យពុទ្ធធម៌ប្រសង្ឃជួយ take care ញាតិញោមថែរក្សាញាតិញោមដោយដើម្បីខ្លាចជាមនុស្សពិតដោយការបដិបត្តិមគ្គសច្ចៈទាំងអស់គ្នាសូមអនុមោទនាសាធុ And now we have here in Phnom Penh, and quite many people have already practiced and taken retreat, and they know how to practice when you are eating. If it is possible, before you leave, as long as you are here, please pay attention to whatever you are doing, right? Even when you are eating, do it with meditation, and try to experience with this meditation how you eat, right? Yeah. ចឹងដោយសារញាតិញោមសុទ្ធតែអ្នកនៅភ្នំពេញទេភាគច្រើនចឹងញាតិញោមព្យាយាមធ្វើឲ្យអស់លទ្ធភាពសូម្បីតែពេលទទួលចង្ហាន់ដោយការពិសាបាយទាំងអស់ហ្នឹងត្រូវមានសតិកំណត់ដឹងទាំងអស់គ្រប់គ្នា I think the Phnom Penh is the first place where quite many people study the Vipassanā meditation now, I know. លោកថាបើតាមដែលលោកដឹងគឺភ្នំពេញគឺជាកន្លែងដំបូងហើយដែលមនុស្សចូលចិត្តចម្រើនស្ថិបដ្ឋានវិបស្សនាលោកថាចាំឆ្លងនៃនេះហ្នឹងគឺម៉ោង2ចាំម៉ោង2លោកមកយើងហៅថានេះគេឆ្លងហ្នឹងជ្រោចទឹកណាខ្មែរយើងហៅជ្រោចទឹកហ៎មកស្អីជួយលើកនេះតិចលោកជីតាមលោកតាវរតាកេណាសន្តន្ត្រេនបលាបហៃគុណេហេនេសមាធិបអានាសវតាបាណាមាវិសង្ខា